Kan ou get bien, lafore, se bann plant ki konpoze fer vinn lafore. Se bann plant ki'nn grandi, pou tou sa bann plant la, se inn grandi, inn pran boukou lane. Li pa enn plant ki'nn plante zordi, apre ou fer enn lafore demin. Se enn lafore ki'nn batir depi plizier dane, santenn dane. Mintnan, kan ou get bien, parski ou pa pou konn lir langaz enn zarb. Me mwa, mo permet mwa lir langaz enn zarb. Kan mo lir so langaz, so soufrans, so lapenn, se li tris. Li tris, rezon parski destriksion e polision. Nou, imin, nou for lor destriksion e nou for lor polision. Petet boukou dimoun, zot gete, zot dir koumsa, be kouma nou pou fer pou aret sa? Kan noumem, nou, nou reprezant enn espes de polision e destriksion. Parfwa nou pa realize ki ena boukou destriksion ki nou, nou fer avek nou lame, nou pans li, apre nou fer li. Ena boukou polision, ena boukou destriksion ki nou okazione. La, avan ki nou koumans lite, nou koumans lager, nou koumans dir pou ena enn zour kot tou sa bann plant la, sa bann zarb la, pa pou exis, pou bizin replant bann ti plant ki bann zanfan ki pou vini pa pou kone mem si ti ena bann gro zarb, ou gagn li dan foto, me reel, get li koumsa pa pou kone. Alor, definitivman, seki mo le dir ou, ki nou, personelman, nou asize, nou reflesi lor nou, ki bann destriksion ki nou fer e ki bann polision ki nou fer. Boukou de polision. Alor, kan nou realiz tousala, nou dir nou anvi prezerve mintnan. Parey kouma oumem, ou anvi prezerv kelke soz apartir de ou, me sa osi apartir de noumem. Lanatir, se apartir de nou. Se nou kelkin de lanatir, nou sipoze viv dan lanatir. Si ou vinn kot mo ete la, ou pa anvi retourn ou lakaz. Kifer? Parski telman ena ler pir, telman ou santi ou bien, telman ena freser, avek bann son dizwazo, ou santi ki, kouma dir, ena enn lape. A sak fwa ki ou trouve, mo vinn pou dir ou lanatir. Ou panse, ou petet, ou pena li dan ou, ou pena sa lanbision de lanatir la, hein? Ou pena sa gou, sa sarm la, parski ou pa pe trouv li. Me ou pa kone ki li inportan pou ou. Li inportan parski se enn plas kot vreman ou tonifie, ou pirifie, ou resourse. Me ou get sa bann plant la, sa bann plant la, li date boukou de lane, me zot mem, zot pa bizin ou koup zot, me zot pe fini par sek dousman, dousman, zot pe sek. Zot leta de sante pa bon. Kan ou leta de sante pa bon, setadir farmasi, lopital, serom, et cetera, ou rebous ou leta de sante. Me kouma pou bous so leta de sante? Letan ou al kalkile, ou dir nou form parti dan sa maler de sa bann zarb la. Lerla ou reflesi, ou dir, apartir de mintnan, nou get inpe ki polision ki nou fer. Tou polision ki ou fer, se li pe vinn enn destriksion pou lanatir. E destriksion, se ou konn tre bien, pou rekonstrir li difisil. Nou, nou ena enn mantalite batir mir beton. Me batir verdir, bien minimum dimoun ki ena li dan li. Se konstrir. Mo le dir konstrir bann zardin, bann fore, bann lespas ver, bann plas kot, kouma dir, ou kapav, bon pou respire, bon pou medite, bon pou enn plezir asize e reflesi. Ou kone, ou kapav asize reflesi dan ou lakaz, dan ou biro, bien avek aircon, li pa natirel, me kan ou asize, ou reflesi, ou pran konsians dan enn lespas lanatir, ant verdir, ou trouve, ou gagn boukou lide. Kouma lide pe tonbe, e ou gagn boukou de soz ki ou kapav fer, ena boukou de, ou kapav reformat ou lavi, ou kapav pran konsians. Ena boukou destriksion ki parfwa arive dan ou lavi, ena boukou de karakter, koler, iritan, parski tousala li vini parski akoz dan lemond kot ena boukou, ou antoure avek iritasion. Me kan ou vinn dan lanatir koumsa, ou santi ou koul, pezib, ou santi ou rant dan lekalm, ou santi ki sa pa interes ou, ou santi ki ou ti dan enn lot leta, ou ti, kouma dir sa, lot kote ou personalite la, ti enn lot personalite iritan, agasan, e nerve, kouma dir enn skizofreni. Ou mem pa kapav kontrol ou. Kifer? Parski ou antoure avek problem, ou antoure an kat mir, ou izole kot ou ete, akoz sa ki ou pa kapav resi kalme ou, ou tanperaman, donn sa trankilite la. Me lerla, a sak fwa ki ou santi iritasion avek sa lemond modern, lemond tanpet, avek sa lemond iritan, kot pe galoupe dan enn fason kot pa kone kot pou al fini, kouma dir enn masinn pena fren anba so lipie. Alor, vwasi dan lafore, respire, ou trankiliz ou. Pa neseserman ki ou bizin pran enn labwason alkolik, si pa enn piknik, me enn repa, le pli gran repa, se sa respirasion kot ou pran, inspire, kalme ou, trankiliz ou, lape, larmoni. Sa se bien inportan ki ou met sa an pratik. Ou pa gagn letan toulezour, ou gagn letan enn fwa par semenn, enn fwa par mwa, me tro lwin. Me kan ou kapav koumans fer li enn fwa, lerla ou pou anvi fer li souvan. Isi Moris, bann gran zardin inpe rar, me deor, ou kone bann etranze ena lespri pli ouver ki Moris. Deor, bann lespri ouver. Isi Moris, nou pa pe kre nouvo, seki lepok Franse inn fer, Angle inn fer, nou, nou pe servi li. Me deor, toultan zot kre bann lespas ver, bann zardin, pou fer bann dimoun vini pas bann moman, pas lazourne. Mwa, mo'nn viv inpe, mo'nn pas, mo'nn al inpe Kanada, Lamerik, inpe Langleter, mem Lafrans, inpe partou, me ena boukou bann zardin kot ou trouv dimoun al reformat zot servo. Me mwa, mo ti pou dir ou, reformat ou servo, se le pli gran medikaman ki exis pou konbat ou stres, konbat ou fatig, se asiz parmi bann plant, relax. Mersi.